Ada orang so masuk kita di hari perninggotan hana naik ni Tuhan ta Yesus Kristus martang yang nahohom may tadi nganat tabi. Amin. Huria ni Kristus Arion ma pestalas ni roha disadok hala Kristen makalason hananay ni tuata Jesus tu banua gijang tuatas ni nasa bangsa harajaon dohot waso nang hagugon na adong di hasianganon. Asa saluhut nasa namar suara mahatopoton Yesus Kristus do Tuhan. Di ibana masanga pro di salelengi-lelengna. Atong di bagasa sadani roha dohot ulup-ulup mahita manoba Tuhani nahudul di habang sanai taed dehon ma o ulu balang nagugu. Marhite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhani, bahenok kudo sugut na monangirap dohot au hudul di habang saki, songonau na monangi jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan,
Saya pargugoy mahami makaporsaya anakmu na sasadai, si Pangulo hami, na manaik tu surgo, asa ho paroha o kami roha banua gijang, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mapatik ni dibata di perningotan hananaik Tuhan ta Yesus sadarion. Imana tersurat di Rom 12 ayat 12. Rom 12 ayat 12. Marlas ni roha mahamu makirim. Marbenget ni roha mahamu dihapor suhon. Jugulhon hamu ma martangiang. Ido sahatna atong rak mangidugugo mahita tu Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Tatopot sima dosata, martangiang mahita. Ali di bata manami para sirohan na sumurong,
Na punguro hami di julum martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, mangasahon asini roham na gudangido. Nunga di hati dakon hatam, nong sahat Yesus Tuha sangapon, jala ibana gabe raja niya karaja, asa tu ibana pakirimon nami, alai si patado hubahen hami akan na diportibion gabe pos ni rohanami, gabe dang marsihohot behami mangului ho, di sudetiki dohot namasa. Asima roham ale Tuhan, saya urupi mahami, asa umbiat jala humolo, jala upos rohanami toho, asa mida nasana adong. Saya pasinggulhon matoktong tu rohanami pakokok mi dihami, asa tarapul situ tu rohanami majoho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bayan hasangapot di guarmu na badiyai. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosatta. Sungonod dohatan ni Tuhan Jehovah, unak ko mabiar, au do siluluhok ko, nung apola hujo guarmu, au na punaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatan di debata nagabe turpuk di parningota di arehana naik nu Tuhan Yesus sadarion, imana tarsurat di pesalmin sia puluh tulu, mamukka sia ayat sada sahat rodeat 5. Jehovah do raja, nunga marpahean hamuliaun ibana, marpahean tongon Jehovah, nunga dihohoson hagogon, jadi hotma pertibion dang tagamon humutal. Nunga martipul akabatangaik, ali Jehovah nunga martipul hasa ni akabatangaik, nunga diubakon akabatangaik panuja nasida. Sitok situtudo akapanidengyomu, habadian do natama di bagasmu, ali Jehovah rodi saliling-liling na. Imasahat na, martua do akana tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen.
hatidakon mahaporsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibyon, rap mahita madok. Aw porsia di bata Jehovah, ilo ama pardugo na suatu dusan, na tumapalangit do tanom. Aw porsia di Jesus Kristus, anak ni bata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabihan siya tod di parbadia, adorang suhabubuan. Ilo tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matitarpagal do iba na dihaw pinorsilang, na tuat tubanotoro ni tanom, na mulak mangul di patulong, na manaik ke surga. Sini bana pamulak sulut tanoon, manguhumi halak na mangulu rohat na mate. Au porsia ditod di parbadia, galaran sara budia na badia. Uni hatapan nala Kristen apa na badia. Rohat lihat sami dosa, rohat ni nanti. Mangulu sulut daging ni halak na mate. Rohat mangulu na naswa. Tabi gema maridekor Cantate Domina.
tabegema maredekur ama.
Tapasahat ma pilihan sadaa, dohot sadabi, mareda mahita sian bukwede nomor 10 ayat sada dohot udutna. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti akateate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat pagi. Seperti tidak semangat, ada sukacita yang menjadi nats renungan buat kita di pesta parningotan nih hari hana naik nih tuata Yesus Kristus
tersurat di buku ni Apostel Paulus mandapoton huria Efesus di Bindusada mamukasian ayat 15 1 ayat 20 tapayut ihut ma di bagasan rohata. Asa ahupe dukubege naung porsea hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna di saluhut akan nabadia. Dang mansa diau mandok mauliate siala hamu. Marningot hamu di namartangi yang ahu. Anggiat di leho debata di Tuhan ta Yesus Kristus. Amani hasangaponi tuhamu todi hapistaran dohot pangukapon manada ibana. Dipatiur ma matani rohamuna asa dibotohamu rumang ni arta sihirimon sian panjowon nai ro disurung ni hasangapon siteano ni akan nabadiai. Asa ditadahamu nang hagogok ni gogona na sumurungi natuhita. Akan na porsea sian na makorhon ni hagogoon na marmuliai. Ay di Kristus doi diulahod di batang, di na pinahehenay ibana siya namate, jala pinahudul nai tu siya muna di bagasan banua ginjangi. Tu ginjang ni nasa harajaon dot huaso, nang hagogoon dot hamulyaon, nang tu ginjang ni nasa guar na tarhatakon, dada holan di hasyanganon, dohot do dinaro sogot. Saluhut na do dipatuduk tu toruni pak na. Diala dipabangkit do ibana na mengatasi sasude gabe ulu ni huriai. Ido pamatang na mangguhi ibana asa gohan na saluhut sasude di bagasan saluhut na ima sahak na. Hamuna kadongan sa porsion di bagasan Kristus Yesus. Turpuk madang topik di sadarion ima hundul Yesus di siamun ni debata. Ra dang naholan formalitas nama hita naro di garejaon naing manaringoti hari hana naik tuata Yesus. Sebetulna on ima ari namacai arga, ari namacai luar biasa. Alana hari hana naik ni tuata Yesuson dang adong dirayakan manang ugamu diape hola kita do. Molo tabereng di bagasan turpukon adong nanaing berengota hari sukacita do nuaingon di nama naringoti hari hana naik ni tuata Yesus Kristus. Alaniaha ala peristiwa hana naik Tuhan Yesusi memiliki makna yang sangat penting di bagasan haporsiaon halak Kristen. Odo nanaing patuduhon bahwa di hata haporsiotai napaduahon naik jala hundul di siamun di debata. Nunga di paadar di bagasan hata haporsiotai. Alay dison kenaikani gabe hal na paling penting naing menjelaskan taringotu hadebataon manang keilahian debata. Alana dung saminggu anon di tanggal 8 dung naik Tuhan Yesus dikirim mamuseto di Porbadia turun ima haroroni to di Porbadia. Jadi memang urutan-urutannya lahir, menderita, mati, bangkit, naik dan turun itu. Duk tabereng dison hari kenaikani manang peristiwa hana naiki bukanlah perpisahan. Jaladang ikon kesedihan disi. Alai justru naing patuduhon sukacita yang besar. Alana
naing hadir tod di porbadia tu hita saluhuna. Hana naik ni Tuhan Yesus tu bubanua ginjang, naing paradehon mempersiapkan perjamuan besar untuk kita semua kelak di rumah Bapa di sorga. Jadi boy duduk konon dengan singkat bahwa kenaikan Yesus menaikkan harkat, menaikkan pertumbuhan haporsioni hita akan haporsea. Kita tidak hanya berharap di dunia ini, kita berharap ya semoga dapat kerja, semoga dapat jodoh, semoga dapat universitas negeri, semoga ini, semoga itu. Kita berharap selagi kita masih di dunia. Alai dengan kenaikan Yesus tu banua ginjang, adong do HP pengharapan nama ngulu tu ari so good. Jadi kita bukan berpengharapan di dunia, tetapi kita juga berpengharapan karena Tuhan menunjukkan kekuasaannya. Jamita di hari Hananaikon, di hari kebesaranon, nasian Efesus bindu sadaon, naing patuduhon tentang sukacita dohot tangiang ni si Paulus. Tangiang las ni roha si Paulus tu huria Efesus. Alaniaha ditiki di sisi Paulus denggando sude mardalam. Jala denggando nang haporsiaon di halak Efesus. Dunglau Paulus ditinggal kon mansida Roma si Demetrius on sahalak na mambuan ajaran sesat. Ima mambain aka gana-ganaan. Kalau di hata Indonesia tenungan. Nah yang diajak do ruas na adong di Efesusi manomba si gana-ganaon. Masuk doi namar datu-datu on. Masuk. Ado singkatan ni datu. Dang tutu. Jadi di boto ruas ni Efesusido dang tutu nani ajar kone si Demetriuson. Ido umbain las rohani si Paulus. Ala di boto ibana do ruas na dang terpengaruh dohot aka ajaran-ajaran sesat. Na dibuan si Demetriuson. Dang tertarik nasi datu aka gana-ganaan. Dang tertarik nasi da manomba di batasi leban. Ido saya didok si Paulus di bagasan turpuk tahun nang di bagasan tangiang pe las doroha kumarningot huria Efesuson ala boido dipilah-pilah nasida dia natikos dot dia nasalah. Jala odo yang diharapkan dari kita semua. Itu makanya saya kasih tahu, saya ajarkan kepada anak-anak Marguru Malua. Sebetulnya apa tujuan kita belajar Marguru Malua? Adong mana menjawab asa malo di hatani di Batang. Enggak bisa. Seminggu sekali ketemu, belajar bisa langsung pintar. Asa boha, adong ma namar gait-gait. Biar dapat sertifikat bisa untuk menikah nih nause. Kodang doa ka alus ni dakdanak sudah do ditampung. Alai hudok salah doi moloholani do patok kata. Anak-anak ikut belajar sidi itu adalah untuk mendewasakan iman. Ahado tujuan di pendewasaan iman mampu membedakan mana yang baik, mana yang tidak baik. Asa unang anon dungsi di nasida dang diingot nasida be dia na denggan dia naso denggan. Asa boto nasida lapatan ni namar guri
Tung malope nasida tung dapat 100 penilai setiap ujian. Tung diboto nasida behatani debata alai molodang diboto nasida dia na denggan do dia naso denggan dia dopan di debata. Kita sebagai guru bersalah kepada mereka, hanya mengajarkan ilmu. Sama di sekolah juga begitu, guru-guru tidak hanya mengajarkan pelajaran matematika, PPKN ini dan itu, IPS, biologi, fisika, kimia, enggak cuman itu. Tapi bagaimana? Apa bahayanya campuran dari kimia-kimia ini? Apa yang terjadi? Hati-hati, dan kita harus belajar menjadi bijak. Ondo nadidok ni si Paulus ala dapok do nasida dua istilah asabui nasida marbisuk dohot diberikan pikiran yang terang seterang matahari. Lapatana las do rohani si Paulus mamering huriana di Efesuson ala memang nasida di bagasan tumbuh haporsion nado denggan. Hamuna kadongan sa porsion di bagasan Kristus Yesus. Kita pun harus berubah. Songon tahun di kita transformasi. Kita harus bisa meninggalkan hal-hal yang tidak membuat kita berkembang di dalam haporsiaun. Bagi saya enggak bangga jemaat itu banyak. Ya. Tiki suadong dope kebaktian bahasa Indonesia di hita sahali do kebaktian kan sudah huria jam 10. Sabalgadia pe gereja di Hurianami Tiki Mangula Au di HKBP Bida Ayu Batam itu sekali ke gereja bisa sampai 700-800 orang. Ale olan sahali do kebaktian gabi bui do hutada dia naro dia nasoro o matabona termasuk mahuriana paling kecil. Nah hulahami Tiki di kampung gedong hola 100 enggak nyampe 100 hanya 89 kakak. Habotodo ise naringgas marminggu ise nasoro pitor pajupang buah sadang marminggu hamu amang buah sadang rohamu inang imada molo di pasar indukon hari minggu rame do inang usekan adong alusna haboton alai molo nuaing undang binoto be ngadong be gereja pagi siang sore molo didok daku bereng inang marjamita Tiki marjamita inang kan gereja siang aku pagi dang binoto toh manang daong kan. Tapi bukan itu intinya. Ado labani hita naro marminggu tuson molodang boy taputik na denggan sian parsaurat tado debata. Di hari hana naikon naing patuduon debata do keilahian ni ibana kekusukan ni mana dapat inganan di lambung ni debata. Jala di parade de Yesus do ingana tuhita. Jala meja sudah dia siapkan untuk perjamuan besar kelak di hari sogot. Hamuna kadongan mengingat rasa syukur nih Apostel Paulus tuhuria Efesuson hitape diajak do selalu bersyukur. Dakkolan ruas di Efesus na dapat istilah manang gelar ruas yang berhikmat dan memiliki mata hati yang terang. Hitape boido. Marhite peringatan hari hana naik di tuata Yesus. Hitape boido gabe marbisu berhikmat. Bisa membedakan mana yang baik dan mana yang tidak baik. Jangan pernah berputus asa. Tarlo mobi di akan naposo naung marumur sabar ma molotung soro perokap dak pola lau hamu tu paranormal. Nunga di parade Tuhani. Martangi yang alai huhut bersyukur mandok mauliate. Karena saya berangkat dari istilah halak Batak upasa hatop adong niaduna labat adong napinay mana atik na naing lehon ni debatado nalileng di paima
na paling denggan sian na adong. Ate, aka na poso? Unak pola mabiar kita. Semua pasti ada waktunya, seperti yang dikatakan di pengkhotbah. Ada waktu menangis, ada waktu tertawa, ada waktu berduka, ada waktu bersuka cita, ada waktu menanam, ada waktu menuai. Ya. Salah satu yang diinginkan marhite turpukon. Asa peristiwa hana naik ni Tuhan Yesus benar-benar dapat memilih kehidupan yang baik. Bahwa kita datang ke gereja ini bukan sekedar hanya merayakan, hanya memperingati hari kenaikan Yesus, tetapi ada yang kita mau ambil. Betapa bangga Tuhan kepada kita. Molo sudedo hita mangalen rohata tu huriat tahun. Apa yang kita bisa kenang kepada orang-orang yang menjadi sahabat kita? Kalau kita kenang yang buruk, maka hasilnya akan buruk bagi kita. Itu makanya saya khotbah minggu kemarin mengatakan, sejahat apapun suami, sejahat apapun istri, kalau dia sudah pergi duluan dari kita nggak bisa mengingat kejahatannya. Justru kita merindukan kebaikan yang dia perbuat. Ini sudah banyak pengalaman orang-orang yang curhat sama saya. Hape takakia dona jolo suamiku, halai satu sonari dang dapot au. Masih hol au di suku-suku di ibana ngamanga koma. Gabeda ngadong be namar suruh au mangan. Ngamari di hioma lopauku aiklas diho. Salah satu hal-hal kecil yang sangat melekat sama seperti kita. Diajari kita melalui nats ini. Banyak hal yang buruk yang kita hadapi di dalam kehidupan kita, tapi pasti ambillah yang terbaik. Kan songonido, kami pe parjamita mololau dona tua-tua ido singot-singot tua kaya nakon na ditinggalkon. Jangan ingat keburukannya, tapi ingatlah kebaikannya dan teruskan kebaikan itu. Paulus sangat bangga. Bangga Paulus dengan kehidupan orang di Efesus. Molutung adong ada dua halak naman yang mendohoti aka ajaran si Demetrius dan pengaruh di ibana. Sandok unggodang do natong di bagasan hasatiaon tu di bata. Odo tu hita. Kita saluhut nanadong di gerejaon. Kita tidak bisa prediksi isi do hita na sangat pos rohata tu di bata. Apakah saat penderitaan datang juga kita pos roha? Di perjalanan waktu kita diajak untuk selalu berpikir positif. Jangan pernah mendengar hal yang tidak benar. Kalau kita mendengar hal yang tidak benar, jangan kata orang. Langsung yang mengatakan katanya, siapa katanya? Langsung tanyakan ate tohodo di dokoko songoni. Karena apa? Molo tatangion hatani halak, gabe emosi, gabe sogor rohana tu sasahalaki hape sasahalaki dang adong mandokoni dangi ay lomodo rohanaon marbada nasada songoni do. Molo gabe parbarita nauli tiru mahalak Efesuson menurut Paulus. Alana marhite ketegaran rohana sida, marhite kasatiao nasida tu debata di tiap nasida do tonan si apostel Paulus gabetalu do ajaran si Demetrius ala nasida godang namar barita nauli hita pe kosongoni do marhite hana naik ni Tuhan Yesus diledo tu hita pasu-pasunya kita dianugerahkan kemuliaan. Alai ada garis bawahnya. Holan tu halak naporsea. Apa kita percaya? Bagaimana kita mau percaya? Kita jarang bersyukur, kita merasa bahwa kita hebat. Semua yang kita lakukan ini adalah karena usaha kita, tidak. Boy pehitaro tu bagas joroon.
alani asini rohani di bata. Karena Tuhan sudah memberikan kekayaan buat kita. Ta ingat doa te jamita nasalpu. Tangyak koma kota di mana kamu tinggal. Ingat khotbah minggu yang lalu? Diajak dohita manangyakon. Tangyako kamu mahuria inganan muna dison. Jangan bangga menjadi jemaat HKBP Pasar Minggu. HP tanggung jawab nadang di Leon. Jangan bangga menjadi jemaat HKBP Pasar Minggu tetapi tidak membuat apa-apa untuk Pasar Minggu. Sautik nadile kamu tanggung jawabmu natuhuria. Itu sudah buat gereja ini berjalan. Karena gereja ini berjalan dengan program-program. Nggak diberi kamu program tai. Mulai sesi sekolah minggu remaja naposo ama ina. Apalagi diakonia paling banyak memakan biaya diakoni Sianuriata. Jangan bangga kita menjadi anggota HKBP jemaat di Pasar Minggu. HP hita dakta Leon tanggung jawab ta. Harus ada, Tuhan juga menginginkan bahwa kita jangan hanya meminta kepada Tuhan. Tuhan lehom madihami, Tuhan tolong on, Tuhan urupi hami, Tuhan on, Tuhan tolong Tuhan tu. Gak bisa alat teh. Pajocoto manjo Tuhan alai dak pos rohana. Sahali dok kotang yangi pos roha, molo ngadi dok amin. Nah, las marwata molo ngadi dok amin berarti ya pasti. Nak pola ragu-ragu behita. Dak pola suku nomta halak na di lambukta buhado nakin tangyaki jagodo dak pola si sukuno nate. Karena doa itu adalah komunikasi kita dengan Tuhan. Kita bisa mangalu-alu manang ahap itu Tuhan nih unak pola mabiar hamu. Ale molo mangalu-alu hamu tujual ma dipaila do hamu haduan. Ale molo tu Tuhan nih ada ngadong. Halak na porsia di Portibion dia akan selalu mendapat hinaan. Dia akan dibuli, dia akan mengalami penindasan. Ale molo bertahan do ibana ima. Waktu yang akan menunjukkan kebenaran itu. Walaupun lama. Iko jolo mate ibana baru peta rida oh ternyata toho do HP ibana. Nalilengan hasitungan on tarida alai unak pola hita selalu berpikir negatif tentang orang lain. Ala nilas ni rohani apostol Paulus tuhuria Efesus dak kolan marlas ni roha dang holan mandok ngoliate alai toktong do di bagasan tangyangna dibuat do. Au pelas do aku tu par Pasar Minggu. Walaupun kita tahun ini benar-benar harus memberikan hati parjolo pembangunan gedung serbaguna dan rumah OB. Toilet. Kedua, transformasi. Anon muse menyusul pesta gotilon. Unang holsoak kamu teh. Semakin sering dilek kamu tuhuria. Pos marohamuna. Tabau ni dibatado 100 kali lipat. Amin. Unak pola mabiar. Tidak ada orang menjadi miskin memberikan untuk gereja. Ale unak pola adong hata molo soolo ibana mangalan baunang nilean ale unang sanga lalu hata yang menyakitkan orang lain molo dang lomoroha baunang nilean dikenaikan Tuhan Yesus melahirkan harapan baru bagi kita semua. Harapan baru itu adalah bahwa sekalipun kita menderita di Portibion ale adong do Tuhan yang selalu memperhatikan kita. Walaupun kita sangat sengsara, namun Tuhan akan memberikan Roh Kudus untuk kita mengurupi nasa panggulmitota. Di Soma salah satu bahwa kenaikan Kristus memerintahkan semuanya dan segala sesuatu, ya, di ayat 40 diletakkan di bawah kaki Kristus dan diberikannya kepada jemaat sebagai kepala yang ada Kristus uluni huriai. Asabotota memang di rumah tangga amado uluni keluarga. Alai di huria molo di gereja
Adong do uluan ni huriat tapat di taresot. Ale molo di hapor siota sude ulu ni huriata ima Yesus Kristus. Hama matena dohot haheyonna merupakan puncak sian misi ni Yesus menyelamatkan dunia sian cengkraman maut. Maut telah dikalahkan dan orang percaya dimenangkan. Itu makanya ada lagu sekolah minggu, itu saya selalu senang lagu itu ya. Ku menang bersama Yesus Tuhan, ku menang di dalam pencobaan, ku menang akan segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang, haleluya. Dia mati, haleluya, dia bangkit, haleluya. Dia naik, kudus turun. Jadi kita tidak ditinggalkan. Tetap Tuhan menolong kita. Kalau di sini kita benar-benar arti dengan kenaikan Yesus, ini mau merayakan Yesus naik ke surga, membuat suatu pemerintahan yang baru di sana, dan dia adalah pemerintah di atas segala-galanya, karena Yesus akan memerintah dan menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Dia naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dari sana akan menghakimi orang yang hidup dan yang mati itu. Jadi ini sekarang kita merayakan kenaikan itu tertulis di dalam Hata Hapor Siaon Ponggol Padua Honi. Adong nanaing dapotota pesan sian jami tahun naparjolo. Jadilah hita songon Apostel Paulus yang selalu mendoakan orang dan selalu mengucap syukur dan berdoa untuk diri kita, songon dia do pertumbuhan nih hapor syauta. Karena diajak melalui turpukon, teruslah kita bertumbuh di dalam iman. Jangan bertumbuh di dalam pikiran yang negatif. Jangan bertumbuh di dalam isu-isu. Apapun isu yang terjadi di kota Efesus, satupun jemaat binaan dari Paulus tidak ada yang terpengaruh dengan isu-isu itu. Kita terlalu banyak pengaruh dengan isu hoax. Apapun yang ada berita hoax langsung gampang percaya. Jangan. Apalagi molo tabereng YouTube ta pura-pura nanya alamat dikasih kertas padahal dihipnotis kan. Jadi mau ladong naing manukun alamat megang karotas torta hindari mak. Mau tanya Bu alamat ini, hindari saja karena sudah banyak korban orang dihipnotis dari kertas bertanya alamat. Bisuk kita mamereng akka media sosial, unang gabe sibolis hita. Namar WAOP manat hita. Karena di WA ditulis bahasanya baik, kita bacanya tidak baik menjadi negatif. Jadi mari kita tanamkan bagaimana cara berpikir positif. Songon dia doita memelihara ngolutan abadiaon, songon pengikut nih Yesus. Ikut dalam pengabdian pelayanan, ya. Adong dison punguan ama dua, ama Huria, ama Sion. Adong dison punguan ina 5. Alena sada khusus tuaka ina nama balu. Masuk kamu, manang tu dia pehamu, bui sebagai pelayan-pelayan. Supaya kita bahagia apabila kita memberikan hati dan waktu. Molodang, rade mahamu gabe calon sintua. Molodang, gabe jemaat naburju mahamu. Alai mologodang do tuntut tata, baik mana denggan. Audang lomoroh aku songonon, baik kamu nadenggan menurut kamu. Ido kan? Itu yang benar-benar dibaharui, transformasi. Dan saat nabehita holsoan, dan saat nabehita menuntut, alai saatnya untuk bekerja, berbuat yang terbaik untuk Tuhan melalui gerejanya. Sehingga saat ini kita menerima kemuliaan anugerah Tuhan, karena Tuhan sudah menyediakan tempat yang indah di surga sana. Bukan hanya Tuhan yang mendapat tempat di sebelah kanan, tapi Tuhan juga menyediakan tempat yang indah buat kita. Hari kenaikan ini membuka pikiran kita untuk bertransformasi, untuk melakukan hal yang baik, hilangkan pikiran-pikiran kotor, hilangkan pikiran-pikiran negatif,
tanamkan dalam dirimu apa yang harus saya perbuat untuk gereja ini. Karena kami semuanya mendoakan Amang dan Inang, renungan kita setiap hari yang dikirim, yang sudah kita rekam, sahat do tuhamu, molodang sahat pabuahamu asau kirim. Atikna molodang sahat berarti dang adong guarmu di weki. Berarti dang aktif. Jadi pabuahamu tu sintua alana gando parido dikirim renungan. Ahadona penting di si akan namar sahit ditangiakon. Akan na ulang tahun pe ditangiakon. Na di bagasan pergumulan pe ditangiakon. Ido na utama dangi. Umolo pagajaku tangyangi gabeleleng dua non rendungani. Jadi ido inti yang harus kita doakan. Karena kita harus sehat. Kita harus berbuat untuk Tuhan. Sekalipun saya sudah tua, sekalipun saya sudah lansia, tidak menutup waktu dan kesempatan kita berbuat untuk gereja. Marilah kita muliakan Tuhan, karena Tuhan sudah bermulia naik ke atas surga. Tuhan sudah membawa segala hal-hal yang akan dipersiapkan untuk kita. Dia akan memperbaiki martabat kita. Dia akan menjadikan kita anak-anak Allah yang Dia cintai dan yang Dia kasihi. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat tema di pasat rohanami tuho Tuhan. Ala nunga didongani ho kami di bagasan parsauranon. Diajari do kami Tuhan. Songon Paulus yang selalu manangyakon secara khusus diturpukon ruas ni Efesus. Donak kami ditangyakon asabui kami mampu mandok maulihate jala dengan pertumbuhan haporsion nami songon anak ni debata. Asabui kami memelihara habadiau nami songon pengikut Kristus. Jalabui kami Tuhan menopang aka pelayanan adong di Huria, pembangunan, kegiatan tahun transformasi. Asabui kami toktong setia manjalo pasu-pasu hamuliaon nang di bagasan ngolu nanangro. Pos rohanami Tuhan, di peristiwa hananaikon, naing di pataridahok kodo Tuhan, holong mi Tuhan. Asa marhite-hite, hari hananaik mo Tuhan, sude hami tarpasu-pasu. Jala marlas ni roha dohami Tuhan, makirip kami di portibion alay boitok kami, makirim tungolu nanangro. Tagam di portibiodo pe kami, asabui kami makangolukon hata ni debata, asa songon parohon ni Kristus ma parohon kami. Asa di bagasan sondang ni hatami matukan, mampu kami mangulaon nasa ulon nami, mangaradoti aka parsaora na denggan. Ido dipangido roham tu kami. Na naik peho tu surgo, dang nagabi perpisahan. Alay pasadaw kami akan naporsiado. Mau lihat tema diho Tuhan. Jala pasu-pasu ma asa lamar parangin na denggak kami. Asa lamananda kami di hamuliaumu. Naung naik ho tu banua ginjang. Pasu-pasu sude kami naro. Talu mobi makan na tua-tua nami lansia. Naringgas marminggu. Lehon madi kami saluhut na hai pason. Padao masian parsahiton. Molotong adong makirip pami di si lume-lumem Tuhan diganup keluarga. Tangi maho Tuhan dipangiduan ni akarwasmu. Molo na denggan dope pamatang na nuaing pasu-pasu ma. Asaboy denggan di bagasan paimahon tung di arina sogot. Songorinang dia kaya nakon namin na so dapot rokap na. Homa na mga lehon rokap sa guru diho nadenggan malaya Tuhan. Asaboy na sida menciptakan rumah tangga
yang bahagia, rumah tangga na biar midaho. Akayana konami naung masuk tu perguruan negeri mauliate ma Tuhan. Dilekodi dan nasida keberhasilan bui masuk perguruan tinggi. Akayana konami naso masuk dope naing mandohoti ujian UMPTN. Pasu-pasu manasida asa bui tong nasida marlas ni roha. Molo tumpe dang masuk nasida tu perguruan tinggi negeri pakai manasida semangat lao mangikuton aka parsiajaran di universitas yang mereka tuju. Kami natoras ajari Tuhan. Asa bui kami mendidik anak-anak nami di zaman now tarlumobi di akaina. Asa mampu kami mangatusi perkembangan zaman. Leon hapistaran di kami akaina. Asa bui marhite pangajarian nasyako ima hulean tua kaya nakon nami. Kaum suami kepala rumah tangga pasu-pasu nasida songon imam di tonga-tonga ni bagas nasida be. Asa bui nasida Tuhan. Mangaleon holong na disabur hokotu kepala rumah tangga tuhami anggota keluarga. Pasu-pasu nani ulat tangan ni kepala rumah tangga kaum para suami. Asa bui keluarga berkecukupan. Malutung adong ruas nang yana konami nahon apehakan waingon. Tuhan lehon makamudahan di bagasan na mangaluli parkarejuan. Nah moladong nuaing dan di bagasan pergumulan. Baik persoalan di bagasan parkarejuan, keluarga, rumah tangga yang sedang dalam persoalan. Tuhan tung lehon masolusi, tung pasada marohanami mardame, dohot akal lingkungan nami. Sesa jumolo dosa nang pangaleson nami. Di sisa nitiki nami apala disadarion. Hupa satami ngolo nang toni nami tu bagasan tangamu. Homa toktong namandongan ni hami. Jala mamasuk-masuk hami saluhut na. Marhiti Yesus Kristus jalo matang yang nami. Amin. Tapasahat mapeliata. Uhut marinde mahita.
ayat 5 Holland bawa. Sudah bawa ayat 5. Holland bawa. Toruson ayat sada Holland bawa. Ayat 2 Holland Borua tanpa song leader. Sudah Papua. Holland musik. Sudah kita mengedehon. Holland musik. Yong Mahita Salut. Nunga manaik Yesus Kristus Tuha bangsana, sumurung do guarna tineanna, na mangatasi aka suru-suruan, sumurung do nang hasangaponna martimbakon nasida, atong tu ibana ma pakirimota, jala ibana ma haposata, manang ahape namasa. Ay molong hulandita noong Tagan di portibiod do pehita, tahanguluhon mahatan ni Tuhani namandok, songon parohaw ni Kristus Jesus ma parohaw muna. Di bagasan sondang ni hatai mahita mangula-ulota, mangaradoti parsaorata di tongan ni bagas, di huria do di masyarakat,
asa marsangap Tuhani marhite-hite hata parangi dot ulauta. Marende maita. Tatangnya koma peliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang, hodo haroroni salut si leon-leona denggan dot na solibasa na moliutus. Upasatami masyana ni leomi tuhami pelanami tuho, say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa para siak kami peleanon. Patimbulokon harajon muritonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marite-hite tondim, asa lambutan dahami godang ni sileon-leon itu hami asalam girgir hami mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan Yesus Kristus naung manaik tu Banua Ginjang na hundul di siamun ni debata. Hasanga pondo tamuliao madihoro di saleleng ni leleng na. Namarlat ni roha dohami nuaing ala naung monak ko jala di pabangkit debata doho gabe raja di saluhut ni saluhut. Halongangan do sude dalanmu. Ai di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut. Ale gabe tumimpo ho sian sasude jala maruli goar asal lopit saluhut ulu ni tot laho marsomba tuho jala ganup pamangan marhato poton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung diukap ho dalan tu Banua Ginjang gabisin tuani malim ho na mangondi ho kami tu debata sai pasu-pasu mahuriam na maringana dope di hasianganon paima marpungu hami tu lambungmu. Sai pasaut mabaga-bagam tu aka suru-suruanmu. Leon tu nasida sahala dohot hagogoon sian Banua Ginjang. Asa marmulia guarmu di portibion. Saya jari ma aka partohonan di huriam. Asa hombar tu lomo ni roham aka aturan pamisangon dohot panugu-nugunan ni aturhon nasida di huriam. Sai gonggomi jala paretaima huriam di tano batakon. Asalam rarat jala monang huriami. Leon hapistaran sian Banua Ginjang tu aka induk nami. Tu aka padita. Guru do tu aka sintua. Asalam maraturan huriam di tanoon. Sai pajongjong harajonmu di bagasan rohanami. Asa marhiras ni rohami mangolui dohot mangihutok ko. Pahot marohanami tuho. Asa huhatindako kami. Mangolu manang mate pehami hodo Tuhan nami. Sai paian mahatam dohot dame di huriam. Asa huingot hami, dada hasianganon inganan nami, alai di Banua Ginjang di lambung mido. Sai ramoti ma namanggonggomi hami dot raja, dot suruan na pinabangkitna. Lehon tunasida hapistaran sian Banua Ginjang dot unduk ni roha. Asa dot nasida mangolui paretam. Pasu-pasu masalut parpungan ni ala Kristen. Sai homa dongan nasida.
Jupa marpungu di gereja, di parsikolaan, nang di bagas nabe. Selem lokangi siak kami dosa dot sude na pasoraton hami di hasianganon. Asala malungu kami pai maun harorom, mangalap hami tu lambung mi. Amin. Ale aman nami na di banua ginjang. Say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua ginjang. Le hormatu hami sadarion hangoluat siapari. Se samba dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami togion tu pangjunan, palua mahami siang pangago. Mulak mahamu di bagasat dame, jalahamu mapasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho, di sondakot Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan di bata mabuhina tuho, jala di pasaorhon madamena tutondim.